Nā, he hiahia nōu te waiata tahi me ngā korokoro tūī Māori pēnei i a Maisie Rika, Stan Walker rātou ko Troy Kingi? Hēnā, ka tutuki pea tērā wawata tā te mea, arā ngā whetū waiata Māori e whakataki ana i te toi ahurei o Tāmaki Makaurau. Ā, kua wātea te ara e waiata tahi ai ngā apataki me ā rātou tuahangata. I haere a Te Okiwa McLean ki te kite mena rā ka tutuki ōna wawata. Whanaia mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Pāoro ana ngā reo iere nei ki te hākerekere. Ki te waiata tahi i ngā waiata tino rongonui o te motu. Hei whakarewa i te ahurei toi o Tāmaki kua whakaritea he konohete karaoke e whai wāhi ai te whakaminenga ki te waiata tahi me ēnei korokoro tūī. Me te aha e whai wāhi hoki ai te katoa ki te ako i ētahi waiata Māori. Tangaroa whakamautai whakaaria mai he kaupapa nui tērā ki a Ngāi Tātou te iwi Māori, ngā kaupapa hoki o te waiata nei e waiata ana a Stan, he kākano ahau i ruia mai i Rangiātea. Nō reira, Kei te tino pīrangi ahau, kei te hiahia ahau ki te rongo i te iwi katoa e waiata ana i aua waiata. He kaupapa kore utu e tuwhera ana ki te katoa, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. He wā whakahirahira, ā, e tino pukumahi ngā manu tīoriori. Engari, ā, kei te waiata tahi rātou i tēnei rā. Ā, nō reira, ko tēnā te, te mea whakahirahira ki a au, haramai ki tēnei wāhi ki te, ki te waiata. Āpiti atu ko Toitū te reo te kaupapa mātuatua o Te Ahurei Toi i tēnei tau. He whakanui, he whakatangata whenua anō i te reo Māori ki tēnei whetiwara. Īnamata nei e tua ana a Troy Kingi me Macy Rika ki Tahiti, nō te pō rā hoki mai ai ki te kāinga, mō tēnei kaupapa te take. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua. He konohete anō mā tātou hei te Paraire me te Rāhoroi i Papeete. Tahiti nui. So ka hoki atu a. Hei te haurua i te ono karaka hīmata ai te whetiwara nei ki te pāka o Aotea, i te pokapū tonu o Te Auahi Nui. Te Okiwa McLean, Te Karere.